buddy. All right, so we got a 2018 Chevy Malibu. Customer lost all keys for it, and we're gonna go ahead and make him a new key. He already verified the ownership. What's up? What's up? Who's a good boy? All right, we already got the key fob here that we're gonna program to the vehicle. So we gotta wait 10 minutes for the programming to get done. Hello. Ya quedó la llave, boss. Jala la cajuela para laquear, para prenderse todo, ¿verdad? Ya lo jaló. Sí, todo jala. ¿Ese cómo era? ¿Electricar 2 veces también igual o cómo? El remote start. Sí. A ver, vamos a calarlo. Fue lo que me dijo aquella mujer, pregúntale, dice, porque no sé cómo picarle, dice, yo sé que prende, pero no sé cómo, dice. Sí, es 2 veces al lock button y luego sostiene el de la flechita y así prende. 2 veces al lock y luego dejas presionar de la flechita, ya funciona. Sí. Muy bien, compañero, se lo mando vía SEO los 260, ¿este número? No, es otro número. Mándalo vía texto, por favor. Ok, aquí espero. Déjeme se lo mando. Espérese allá afuera porque mi mamá no sé si ya se fue o si iba a ir. Déjeme le hablo de voladita. Sí, ok, está bien. Deme el número, ahí se lo voy a mandar. Ok, gracias, sir.